Maksud syar'i, maksud syarak, tujuan syarak. Wayang bagi yang mesti an ta'lama kana yen mempelajari anjeun anna maksud syar'i kana tujuan syarak. Innama ngan sote huwa ari eta maksud ta'limul ilmil haqqi, mempelajari ilmu hak, wa amalil haqqi jeung amal hak. Wal ilmul haq jeung ari ilmu hak wa ari eta ilmu ma'rifatullahi tabaraka wa ta'ala, ma'rifat ka Allah tabaraka wa ta'ala. Wa syairil maujudat jeung ma'rifat kana sakabeh maujudat. Alama hiya aleh, sebagaimana kondisina gitu lah. Alama hiya aleh, apa adanya. Wa bi khasyati syarifata minha, wa bi khasyatin jeung kana kakhususan syarifata minha kemuliaan tina eta maujudat. Wa ma'rifatus syahadatil ukhrawiyah jeung ma'rifat kebahagiaan akhirat, wa syaqail ukhrawi jeung kesengsaraan akhirat ukhrawi. Wa amalul haqqi, wa amalul haqqu wal amalul haqqu jeung ari amal anu hak, wa ari eta amal imtisalul af'ali eta migawe amal-amal, migawe padamelan allati anu tufidu ngadatangkeun gitulah, mancerkeun asya'adata kana kebahagiaan. Wa tajannubul af'ali jeung ngajauhan pagawean allati anu tufidu manturkeun mancerkeun asyaqaa kana kasangsaraan. Wal ma'rifatu jeung ari ma'rifat bihadihil af'ali ku ieu pagawean-pagawean hiya anu ari eta af'al allati anu tusamma disebut ilmal amali, ilmu amal. Wa hadihi jeung ari ieu ilmu amal tanqasimu ngabagi kismaini kana dua bagian, dua jenis. Ahadiha hima salah sahijina eta kismaini af'alun zahiratun badaniyatun, pagawean zahir anu badaniyah. Wal ilmu jeung ari ilmu bihadihi ku ieu huwa ari eta ilmu allazi anu yusamma dibere ngaran fiqha kana fikih. Jadi hiji ilmu fikih. Wa qismu sani jeung bagian anu kadua af'alun eta pagawean-pagawean nafsaniyatun anu bangsa nafsaniyah, anu bangsa jiwa mental. Mislu syukri saumpama syukur, wasobri sobar, wa ghairi dzalik jeung selain itu. Minal akhlaki tina akhlak
allati anu da'a menyeru ilaiha kana eta akhlak naon asyar'u syara' awanaha atawa ngalarang syar'u anha kana eta akhlak wa ilmu jeung ari ilmu bihadihi ku ieu huwa anu ari eta ilmu alladzi anu yusamma dibere ngaran juhda eta juhud wa ulumal akhirah jeung disebut ilmu akhirat wa ila hada jeung kana ieu naha nulis begitulah Abu Hamid fi kitabihi Abu Hamid Al-Ghazali fi kitabihi walamma jeung tatkala kana bukti sa'an nasu jelema qad adrabu eta tos nunda atawa ngajalankeun ala hadal jinsi kana ieu jenis wa khadu jeung keluar gitu izin sisani jeung kasemsem dina jenis anu kadua fokus interest wakana jeung buktos hada ari ieu jinsu amlaki bit taqwa jenis kepemilikan kana takwa allati anu ieu ari eta lati subab syaadati eta jadi sebab kebahagiaan summiya dibere ngaran kitabahu atawa sama ngarana kitabahu kitabna Abu Hamid Ihya Ulumuddin waqad kharajna geus kaluar kami amatina perkara kunna anu bukti kami bisa bilihi kana jalana eta perkara anarja'u maka balik kami panaqulu aya kituna Ibnu Rus wa qad kharajna amma kunna bisa bilihi fanarja'u kamu cek saya mah kembali ke jalan yang lurus gitu maksud syara' jadi maksud syara' teh naon cenah nganyahokeun ilmu hak jeung amal hak. Lagi maksud dari tujuan syara' teh naon? Mengetahui ilmu hak dan mengamalkan ilmu hak. Lamun mengetahui ilmu hak berarti syarat itu harus bisa memenuhi fitrah manusia. Awas, fitrah manusia itu kan mikir. Fitrah manusia itu berpikir. Sering saya ngobrol kajian, mau aya jelema nu teu mikir. Jadi fitrah manusia itu al-insan hayawanun nutqi. Manusia itu hewan berpikir. Malah jelema nu teu mikir. Bahkan lamun ente ningali dina Al-Qur'an akal, pembicaraan tentang akal itu selalu sehat, eueuh nu segering. Da anu sakit cek Al-Qur'an mah lain aklun tapi qalbun marid. Ieu nu hate anu sakit teh naon? Hate anu sakit. Eueuh aklun marid eueuh. Jadi akal mah selamana sehat. Kita salah ente ngomong akal sehat teh da akal mah teu kudu diomongkeun sehat teh pasti sehat gitu. Nah, namun aya akal sehat berarti kan aya akal berpenyakit. Nah, ari akal berpenyakit mah eueuh dina Quran. Anu berpenyakit mah naon? Qalbun marid. Tuh. Eueuh aklun marid dina Quran. Ulangi, syariat itu harus memenuhi fitrah. Nah, supaya terpenuhi fitrah jelema teh makanya saur Imam Ibnu Rus salah satu metode yang perlu dilakukan adalah burhani, ya kan? Amari tilu kan, hiji naon?
khitobi 2 jadali 3 burhani. Nah ieu teh supaya orang nyaho ilmu bener, ilmu hak. Lamun ilmu hak geus bener kadituna bakal amal hak, amal oge bakal bener. Terus naon cenah ari ilmu anu hak itu ma'rifatullah, nganyahokeun Allah. Wa ma'rifatu syairil maujudat ala ma hiya alaih. Jeung nganyahokeun sakabehna maujudat apa adanya. Eta nu hese teh nya. Mengetahui realitas itu susah. Sampai ayeuna mah Einstein ngomong relativisme. Relatif. Iya. Rek disebut benda padat bisa. Disebut gelombang bisa. Namun ente ngomong bahwa iya teh gelombang bisa. Berarti ente memakai persamaan gelombang. Namun ente nyebut iya benda padat bisa. Berarti ente make fisika inti. Jadi iya teh kumaha aing. Nah itu disebut relatif. Nanti kan ayeuna orang banyak ieu teh gelombangan gitu. Banyak ieu teh gelombang cenah. Lamun ente mikir banyak ieu teh cenah gelombang. Tapi lamun ente geus abus kana anu paling kecil atom gitu. Ente teh bakal ningali cenah ieu teh lain materi. Tapi gerak-gerak gelombang. Materina mah teu katempo. Teu kadeteksi. Nu katinggalina teh seperti longitudinal, seperti transversal gitu. Nah, ieu mah ngarah ngartina kudu diajar fisika, tapi anu mah hayalkeun heula. Hayalkeun heula. Jadi teori kuantum mah ya bisa disebut gelombang. Kan terkenal Edwin Schrödinger itu. Jadi sesuatu itu bisa disebut gelombang, bisa disebut materi. Nah, jadi nu disebut wasyairul maujudat ala mahya alaih teh nu kumaha gitu. Berat itu. Berat. Soalnya coba lamun ente ya kertasnya, kertas itu disobek. Terus disobek nu letik-letikna, mungkin enggak kertas hilang. Mana mungkin, namun mungkin mah pitik eueuh gitu. Tapi kertas itu sobek terus paling kecil sampai nu paling kecil sobek terus. Mungkin ke kertas itu hilang. Jadi sesudah nu paling kecil tina kertas dan naon gitu. Nah itu udah jadi masalah tuh. Ya bahasa sederhana atom, tidak atom pecah. Kan ukuran atom itu nu kumaha gitu. Nah, datang si Hawking itu cenah nu aya ge gelombang coba berarti urang teh teh gelombang kabeh. Lain materi ya gelombang. Dan gelombang itu punya kode. Dan gelombang itu membentuk frekuensi. Itu sebab terjadi komunikasi. Nanti kan? Karena kita ini sekarang semua mengeluarkan gelombang. Gelombang itu adalah energi. Energi itu punya kode. Kodenya ditangkap oleh pikiran dan dibahasakan dengan matematika. Lahirlah kode angka 081 titik. Ngerti nggak? Itu rumus dasarnya kan gitu. Api-api jago fisika sekalian. Pura-pura jago fisika lagi. Nah, anu jadi riwayat kan wasyairil maujudat alamahiyah. Mengetahui realitas apa adanya itu yang kayak apa. Nah, itu tugas fisika, tugas biologi gitu. Masyarakat, realitas masyarakat sosial itu seperti apa? Kan butuh sistematika berpikir, butuh kajian khusus. Lahirlah antropologi, lahirlah ilmu budaya, lahirlah sosiologi. Kan itu untuk mengetahui realitas. Nah, orang filsafat selalu bilang bahwa semua ilmu itu awalnya dari filsafat. Maka filsafat disebut ibunya ilmu. Karena kemarin setiap mauzudat itu dipikirkan oleh filsafat. Terus wa biha syati syarifata min jeung
Kekhususan kemuliaannya itu mauzudan. Nah, dari sana, kan nanti ada rumpun ilmu. Karakteristik ilmu fisika kumaha, karakteristik ilmu sosiologi kumaha. Lamun cek kitab ieu mah syarifah, kemuliaan itu katakanlah karakteristik ilmu antropologi kumaha, karakteristik ilmu sosiologi kumaha, ilmu kimia kumaha. Nah, itu teh disebut ilmu hak. Makanya sering saya ngomong, hak itu ada dua. Hak sebagai kebenaran itu Allah. Kedua, hak sebagai realitas. Setan itu hak. Nah, jenis setan bener lain maksudnya ayatna setan itu hak. Realitas berarti. Ngerti kan? Kejahatan itu salah ya. Tapi ayatna kejahatan itu hak. Khairihi wa syarrihi. Ngerti kan maksud saya? Makanya menang ente mempelajari kejahatan itu menang. Karena kejahatan itu hak. Akademia ilmu pencopet itu boleh. Nggak bisa pensiun. Boleh gitu. Karena keburukan itu hak. Khairihi wa syarrihi kan gitu. Nah, kan ya cyberkriminal karena itu kan ilmu-ilmu kayak gitu kan ada. Nggak apa-apa karena itu hak. Makanya hak itu ada dua, hak sebagai kebenaran, hak sebagai realitas. Sonjaya ngaji nundutan itu hak. Terlepas benar salah dulu, hak. Kan ada tidur yang dibenci itu kan tidur nggak subuh, tidur nggak asar, tidur keur ngaji. Karena di bulan Ramadan dilakukan kabeh. Dah. Wa ma'rifatu syahadatil ukhrawiyah wasna. Jangan nyahokeun kebahagiaan ukhrawi dan kesengsaraan ukhrawi. Eta disebut ilmu hak. Nah, ini wa amalul hak. Ari amal hak anu kumaha? Imtisalu af'alil lati tufidu syahdah. Melakukan pekerjaan-pekerjaan yang menghasilkan kebahagiaan. Syahdah. Ya, namun ente melakukan sesuatu terus ente tidak bahagia itu tidak hak itu. Bukan amal hak. Sekali lagi, kalau Anda melakukan sesuatu terus Anda tidak bahagia, itu bukan amal hak. Anda datang ke kampus lalu belajarnya teh musieun teh geuning dari absen gitu nya. Keur diajarna teh itu saya nempoan jam itu. 2 jam biasa 10 tahun aja kan nantinya. Karena tidak bahagia itu. Nah, jangan nanti gituan. Berarti amalan itu amal hak. Ngerti kan? Amal hak itu yang mengantarkan kepada syahadah, kepada kebahagiaan. Nah, apa itu kebahagiaan? Nah, orang murai sebentar. Anda kalau mau sholat itu dipanggil oleh Tuhan. Hayya 'alal falah. Mari menuju kebahagiaan. Jadi cek si Andre teh, nah cenah datang ke masjid teh opieun eueuh. Rokok eueuh. Bahagia belah mana cenah. Nah, falah itu kebahagiaan yang sifatnya spiritual. Anda sekarang ngaji, lalu Anda dapat pencerahan, Anda bahagia dan bahagianya secara spiritual. Pasti Anda pernah. Anda sholat, setelah sholat, pas beres salam itu tenang hati itu. Pernah kan? Ngalamin kondisi gitu kan? Nah, itu falah. Atau Anda satu ketika ngasih orang yang kelaparan, nggak makan sudah 2 hari misalnya, terus Anda kasih makan dia. Setelah dia kasih makan, ninggalin, wah makanan terbaik. Anda lihatnya itu senang, ya kan? Itu apa tuh? Halah, kebahagiaan spiritual. Jadi lamun dipanggil hayya 'alal falah terus opieun, emang lain opieun udah ganana gitu. Paham ya? Dah. Terus aya kebahagiaan itu faroha
Faroha itu kebahagiaan emosional, material. Saya makan, lalu saya bilang, nikmat nih makanan, enak makan. Nah itu farah, kenikmatan emosional, kenikmatan material. Saya ngalamun gitu, beres sholat duha itu, harapun kamar itu, ningali seger, sawah itu kan seger itu, cuci mata itu, cuci mata dengan awewe betul. Numpuk sawah gitu kan, itu cuci mata itu. Itu farah itu, kebahagiaan yang spiritualitas, sifatnya itu spiritual. Nah ada juga kebahagiaan itu yang beruntung, mencek orang Indonesia mendewi fortune. Faza yafuzu fauzan, itu kebahagiaan yang sifatnya itu fortune, keberuntungan. Dan ingat, keberuntungan itu sesuatu yang tidak diusahakan dan bukan tanpa usaha. Sering saya ngobrol kan jadi Persib lawan Real Madrid, kira-kira menang mau Persib? Menang mau. Tapi lamun Persib erek main jeung Real Madrid bakal latihan bebeakan itu. Pemainna geus hebat. Ngerti kan? Wah, bebeakan itu usaha itu. Kabeh pemainna itu heboh bekeun sa Jawa Barat heboh. Persib rek main aja Real Madrid. Usaha bebeakan. Dar teh main menang ka Persib teh. Menangna gara-gara usaha lain. Eta beruntung gitu. Ngerti kan? Keberuntungannya model gitu kan? Sonjaya itu Bogor tuh kanu Miss Indonesia Miss Bogor Miss Indonesia. Tapi dah juga Jain bin Harisah itu maju terus pantang malu. Terus gitu. Usaha bebeakan, wah udah bebeakan. Dari teh kawin aja Miss Indonesia teh jadi itu. Nah itu mah lain gara-gara usaha saja. Beruntung ya teman. Ngerti kan? Jadi keberuntungan itu sesuatu yang datang bukan tanpa usaha, tapi bukan tanpa usaha juga. Paham ya? Tapi mun Persib rek main jeung Real Madrid, aing pasti keok saya molor, goblok kan Persib. Pasti lamun rek main jeung Madrid, pasti Persib kumaha? Wow, usaha bebeakan, latihan bebeakan. Walaupun ceuk sasaha pasti ngomong cadu temen menang gitu. Rek usaha ngaluarkeun getih darah gitu gitu. Paham ya? Ngeluarkeun kesang sampai kesang getih gitu. Mau menang Persib lawan Madrid. Tapi bakal latihan mah. Oh, akan. Pake dari teh main menang. Menang mah teh karena latihan lain. Eta mah juga teh kenunutannya orang Madrid. Paham ya? Nah itu makanya surga itu di Al-Quran disebut fauzun azim, keberuntungan yang besar. Karena ente hayang surga itu lain ku amal ente lain. Tapi lamun hayang surga teu daek beramal goblok ya mah. Gitu maksudnya. Amun ente hayang surga kan surga mah rahmat Allah. Kumaha Allah we surga mah. Aku sabab surga kumaha Allah orang geus cecing teu aing teh cenah di kumaha Allah. Nah, kan logika itu salah. Lamun kumaha Allah nya urang kudu berjuang habis-habisan. Kan lamun urang abu surga lain gara-gara amal urang tapi gara-gara rahmat Allah. Ngerti kan? Nah itu disebut beruntung. Beruntung itu bukan tanpa usaha, bukan juga karena usaha. Nah, itu disebut keberuntungan. Dan kita ngeunah gitu. Kebahagiaan tengenah gitu. Geus bebeakan usaha tapi pas hasilnya teh celpur teh gitu nu teh diprediksi teh gini. Kan beruntung begitu. Nah ini syahid itu kebahagiaan. Nah kebahagiaan syahid itu kebahagiaan total semua. Bahkan secara sosiologi juga syahid. Makanya tuan itu seperti itu syahid.
Tuan seseorang, orang punya dunungan orang suka disebut said, kebahagiaan. Nah, syariat itu rekas kadinya, nganterkeun kadinya. Jadi dina syariat aya kebahagiaan faroh, aya kebahagiaan falah, aya kebahagiaan faza ya fuzu, aya kebahagiaan sa'adah. Syariat itu di sana. Anjeun kudu maca buku Al-Ghazali itu keren, kimia sa'adah, kimia kebahagiaan. Itu dia ngurai apa arti kebahagiaan, Imam Ghazali keren. Pernah nyalip ngaji kita beta pernah ya? Pernah ya? Pernah kita juga pernah khotam lah gitu. Khotam mah enggak segenting tak muslim artian itu. Nah, itu ilmu hak jeung amal hak. Nah, lalu amal hak disebut amal amali, amal perilaku, ilmu praktis. Lamun ilmu hak ilmu teoritis, amal hak disebut amal praktis. Itulah. Wahadihina kismaini, ari ieu teh kabagi dua. Hiji af'aluz zahiratun badaniyah, aya pagawean zahir nu sifatnya badani, sok disebut ieu di ilmu fikih. Jadi ilmu fikih teh ilmu af'alun zahiriyatun badaniyah. Fikih aya ilmu hakna, fikih aya amal hakna. Paham ya? Jadi ilmu hak jeung amal hak. Ilmu hak jeung amal hak teh kabagi dua. Hiji nu disebut af'alun zahiriyatun badaniyatun, berarti ilmu fikih. Nu kadua af'alun nafsaniyah. Nah, pagawean mental. Anjeunna syukur, sabar. Nah, ieu disebut ilmu juhud. Lamun cek ayeuna mah disebut tasawuf atau sufi. Jadi ilmu teh aya nu fikih, aya nu tasawuf. Dan tasawuf inilah wa ilaha naha Abu Hamid fi kitabihi. Nu ditulis ku Al-Ghazali dina kitab. Lu filsafat di mana Pak posisinya? Filsafat itu merumuskan fikih, merumuskan tasawuf. Artinya apa? Orang mau berfikih butuh filsafat. Orang mau bertasawuf butuh filsafat. Orang fikih kan aya usul fikih. Usul fikih itu kategorinya mantek, kaidah berfikir. Kaidah berfikir yang diajarkan oleh filsafat. Ilmu tasawuf, ilmu tentang realitas ketuhanan, realitas kemanusiaan, realitas sosial, ilmu itu tasawuf. Nah, ilmu itu lalu nanti disistematikan oleh apa? Oleh filsafat. Makanya orang filsafat mah abus karena fikih, abus kata tasawuf, abus. Sebab filsafat mah mainna dina burhani, dina logika, dina akal. Ari akal yang dibutuhkeun ku sadaya. Nah, seperti orang butuh jelma pintar kan dibutuhkan. Akal itu kan dibutuhkan ku sadaya. Makanya sekali lagi filsafat itu masuk ke fikih, masuk ke tasawuf, masuk. Orang fikih bisa jadi jago mantek, jago logika. Kan kemarin saya ngomong, Imam Syafi'i itu pasti mengerti logika Aristoteles. Sekalipun misal dia tidak mempelajari buku Aristoteles, tapi gaya berpikirnya sudah seperti Aristoteles. Nggak ahli fikih itu. Dan turutus tasdiq, jalan penilaian tasdiq. Walamma kana tatkala bukti maksud syar'i eta maksud syara ta'limal ilmi mempelajari ilmu haqqi anu hak wa amalil haqqi jeung amal hak kana bukti naon at-ta'limu mempelajari sinfaini eta dua jenis. Satu tasawuran, gambaran alam benak, wa tasdiqan, penilaian, kama seperti perkara baina zalika antara itu saha ahlul ilmi, ahli ilmi bil kalam ahli ilmu kalam
Wa kanat jeung bukti naon turuqut tasdiq metode penilaian maujudat linnasi pikeun jelema salah satan eta aya 3. Nah ieu tadi. 1 burhaniyah, 2 jadaliyah, 3 khitabiyah. Itu turuqut tasawur. Wa turuqut tasawuri turuqut tasdiq. Jadi metode menilai itu burhani, jadali, khitabi. Wa turuqut tasdiq. Nah, ari jalan tasdiq isna ini 2. Imma syai'un nafsu, baik sesuatu dalam dirinya, wa imma misluhu, jeung saumpama eta syai'. Nah, saya jelasin dulu. Pikiran manusia itu bekerja hanya dua kategori. Pikiran itu hanya 2. 1 tasawur, 2 tasdiq. Pikiran itu begitu. Apa itu tasawur? Tasawur itu menggambarkan sesuatu dalam benak. Jadi Anda itu datang ke Pasir Fataya, luak lieu, anu kadenge, anu katempo, anu karasa, anu ka indra, lalu terbangunlah gambaran dalam benak. Nah itu tasawur. Nah setelah aya gambaran, lalu Anda tuh, Pasir Fataya teh indah, Pasir Fataya teh bersih, Pasir Fataya teh tatangkalanana buah-buahan. Itu penilaian. Penilaian apa? Tasdik. Ini kan? Jadi ayat tasawur heula digambarkeun heula, sanggeus digambarkeun terus ditilai. Nah, itu aktivitas logika itu begitu. Anda sekarang mendengar saya ngomong, ada gambaran dalam benak. Lalu Anda nilai. Nah, liur ngomong. Nah, itu penilaian. Penilaian apa itu? Tasdik. Setelah tergambar dalam benak lalu ditilai, itu disebut tasdik. Nah, wa kana maqsudu syar'i talimil ilmil haq wa amalil haq kana ta'limu. Nah, ari mempelajari itu ya 2, tasawuran wa tasdiqan. Jadi Anda belajar itu hanya 2. 1 belajar menggambarkan, 2 belajar menilai. Kalau menggambarkannya salah, menilainya salah. Bisa kenapa? Bisa. Ada orang yang buta warna, ya, dia buta warna. Pas ninggalian gitu, pas ningali betih teh jadi biru cek maneh dong. Sebab tetempuan teh biru, berarti dia punya penyakit. Penyakitnya buta warna. Kenapa? Kalau punya penyakit tasawurna bakal salah. Kalau tasawur salah maka menilainya salah. Bisa tuh begitu? Bisa. Nonnya contohnya Anjaya itu punya indera pengecap yang baik, punya. Hari pas nyobaan nasi gitu liwet, cek batur mah gigi, cek Sanjaya mah henteu seger gitu. Ternyata bukan gara-gara indra pengecapnya nggak bagus, karena menang manehna we gitu. Kan bisa, berarti tasawurnya lamun dina ilmu mantek kan dipecah lagi. Yang menyebabkan tasawur itu tidak baik, 1 indranya nggak berfungsi, 2 ego. Ini ada tasawur gitu, gambaran teh nyaho gitu, tapi untuk mengaku teh susah. Nah itu berarti ego. Itu gelis tuh, biasa we. Padahal gelis gitu. Nah itu kan yang menolak ngomong itu apa? Ego. Itu mah dina mantek pembahasan dina Sulamun Naurah. Intinya begitulah. Jadi aktivitas logika itu 2, 1 tasawuran, 2 tasdikan. Terus kama baina zalik ahlul ilmi bil kalam, sebagaimana nukitu pisan aya dina ilmu kalam. Wa kana turuqut tasdiq mauzudat. Nah,
cara tasdik maujudat linnas. Nah, cara menilai kan tadi cara menggambarkan, nah ini cara menilai. Cara menilai itu satu burhani, dua jadali, tilu hitobi. Nah, entah. Saya itu datang ke Pasir Pattaya. Lalu saya itu ingin menilai apakah Pasir Pattaya itu manajemennya sehat. Apakah Pasir Pattaya itu konsep ekonominya syariah. Apakah Pasir Pattaya itu konsep marketingnya bagus. Kalau saya ingin begitu, pasti saya burhani, melakukan penelitian, ya kan? Cari heula datana, ada hipotesa, pakai metodologi penelitian, lalu dikumpulkan data, dianalisa, baru aya tasdik. Ngerti kan? Nah, itu metode apa itu? Burhani. Nu kahiji burhani, nu kadua jadali. Jadali mah ente jeung babaturan debat. Ini Pasir Pattaya halus tuh. Wah, berdebat. Sampai geus berdebat aya kesimpulan. Kira-kira metode burhani yang penelitian tadi jeung berdebat itu lebih bagus mana? Burhani dong. Paham ya? Lebih kuat mana ilmunya itu? Burhani. Tapi lumayan lah, berdebat heula. Ada adu argumen. Setelah adu argumen lalu ada kesimpulan. Nah, berarti itu yang kedua itu apa? Jadali. Tasdik bizadal. Menilai dengan metode dialektik, metode berdebat. Paham? Nah, nu katilu metode nate khotobi atau khitobi. Eta mah datang Pak Haji Raid lalu ngomong ke Muslim, Pasir Pattaya teh begini, cek Muslim teh mohon gitu. Hari mau gitu. Nah, itu non itu khitobi di doktrin. Paham ya? Apakah Tuhan itu ada? Nah, ente penelitian fisika, ente penelitian kimia, ente penelitian sosiologi. Wah, teliti, itu burhani tuh. Setelah penelitian mendalam, yakin Tuhan itu ada. Itu burhani. Atau ente ngumpulkan yang jelema diskusi. Wah, sampai Tuhan itu ada. Nu katilu di doktrin. Sok sia teu narima mabuk wae. Itu apa? Khitobi. Ngerti kan? Jadi metode tasdiknya ya tilu. Satu burhani, dua jadali, tilu khitobi. Terus waktu rukut tasyawur, nah jalan menggambarkan sesuatu. Imma syai'un nafsah wa imma misluhu. Nah, gambaran benak Anda itu ada dua. Satu menggambarkan sesuatu apa adanya. Syai'un nafsah. Jadi Anda menggambarkan handphone apa adanya. Warnanya hitam misal. Itu digambarkan apa adanya. Atau wa imma misluh. Saumpamana, nah eta mah disebutna imajinatif atau khayali. Sanjaya ketemu dengan perempuan, wajahmu seperti bulan. Gitu. Misluh eta. Wa imma misluh. Kan bisa digambarkan begitu kan? Bisa nih. Jadi aktivitas tasyawur itu dua. Ila syai'in nafsih aja illa mislih. Alamun mislih mah berarti imajinasi. Wajahmu seperti bulan ya. Bulan teh kan korodok, berarti wajahnya korodok. Ulangi ya. Jadi tasdik kesediji tilu, burhani, jadali, hitobi, itu tasdik. Lamun tasyawur dua. Ila masyai'in nafsi aja ila mislih. Ya, menggambarkan apa adanya jeung menggambarkan pemisalan.
Kalau Khalid kal Asyad. Khalid itu seperti singa. Itu dina galak dan beraninya. Itu kan ila misli. Sugan bangetna juga singa kan itu. Nah, kenapa bisa begitu? Ya itu tasawur manusia itu bisa begitu. Tasawur manusia itu bisa ila misli. Paham ya? Dan terus. Wa kana annasu jeung bukti jelema kulluhum sakabehna jelema laisa fi tibaihim teu aya dina tabiatna jelema an yakbalu barahin kana yen menerima barahin. Nah, jelema mah teu kabeh bisa burhaniyah wala aqawila jadaliyah yang henteu di sebagian kecil kana jadali fadlan an burhani lebih utama dari burhani ma'a ma fi ta'allumi aqawilil kitab ma'a serta ma perkara fi ta'allumi dina mempelajari aqawili argumen-argumentasi al burhaniyati burhaniyah minal usri itu susah. Lamun jelema dibawa kana burhaniyah itu apa? Susah. Ente nulis skripsi geselin gitu, susah. Dibawa mikir, dibawa penelitian itu susah. Makanya tidak semua orang mampu. Sederhana terjadi kabeh jelema jadi sarjana kan? Paham ya? Anu bisa burhaniyah berarti sarjana, ahli burhan. Terus wal hajati pidzalika jeung ari kebutuhan dina ieu ila tuli zaman karena waktu anu panjang karena panjangna zaman panjang si tiga skripsi can beres-beres tuh kan itu kan burhani itu liman pikeun jelema wa anu ari eta man ahlu ta'allumiha ahli mempelajari burhaniyah wakana jeung bukti naon syarat inna mangan soteh wari syarat maksuduhu ngamaksud eta syarat ta'limul jam'i mempelajari keseluruhan wajaba maka wajib an yakuna kana yang bukti naon syarat yastamilu mencakup ala jami'in kana hijikeun ala jami'i anha'in hijikeun kaguknya ala jami'i anha'it turuqit tasdiki. Dina kitab-kitab fikih menjarang bahasa kitu teh gabung opat karena sakabeh jalan-jalan pembenaran tasdik wa anha turuqit tasdiki jeung jalan-jalan penggambaran walamma jeung tatkala kanat bukti naon turukut tasdiq jalan tasdiq minha dina eta turukut tasdiq ma perkara hiya anu eta turukut tasdiq amatun li aksaril jam di aksarin nas umum kalolobaan jelema ani ngamaksud kuring hukum atas dik piki baliha terjadi nata dik dina menerima na eta tasdik wahya al khitabiyah umumna jelema tasdikna kumaha khitabi teh kumaha retorik saya ngomong lalu ku saya tadi doktrin Allah tuh punya sifat 20 wujud kita wah di doktrinnya gitu. Nah umumna jelema mah kahayangna teh kitu. Geus kitu teh mohon nampi sae samina maksudna. Nah itu khitabi. Aksarun nas lolobana jelema tuh kitu. Paham ya? Nah saya tuh jelema teh mikir mah. Ngomong sekolah beban loba. Bapak-bapak ngaji ke pengajian. Datang ke pengajian itu dengan segala pikiran. Can cicilan, can budak kuliah, can budak mencret gitu. Can pamajikan sama dua-duae gitu. Datang ke masjid
Pas datang di masjid diberi materi filsafat cuma ngomong naon ngajakan gelut. Pahamnya bisa dibalik dong ngajakan gelut. Anu kitu mah bereda gitu mah khitabi. Karena sahur Ibnu Rusdi mah mana tadi itu wakasirun nas gitunya lolobana jelema itu gitu. Lolobana jelema itu. Wahya al khatabiyah wal jadaliyah wal khatabiyah jeung ari khatabiyah a'ammu minal jadaliyah leuwih umum tibatan jadali. Jadi anu khitabi lebih loba daripada jadali. Maksudnya kebanyakan orang itu khitabi di doktrin. Sok ente mun keur ka pengajian bapak-bapak, emang loba nu nanya ka ente? Saeutik nu nanya. Anu nanya itu berarti naon itu? Jadali. Nah, lobana pas diomongan teh sami nawe watona gitu. Nuhun. Kan? Aya meureun sanjayana ngacung saeutik. Nah, itu berarti rek naik kelas saeutik. Tina khitabi jadi jadali. Nah, ya, ada dialektik, ada pertanyaan, ada diskusi. Mata tadi diobrolkan khitabi a'ammu minal jadali. Khitab itu lebih umum, lebih loba tibatan jadali. Terus wa minha jeung dina itu ma perkara hiadin anu ari eta mah khossatan bi akilin nas. Wa minha jeung dina jadali ma hiya khossatun bi aqallin nas. Anu khusus dina saeutikna jelema wahia al burhaniyah. Komo burhaniyah leuwih saeutik deui. Aya kiai ngomong di masjid aya nu ngadebat Sanjaya tuh ngadebat, lalu muslim ngadebat, itu makanya jadali. Nah lamun ucil ngadebat henteu aing mah hoream debat urang teliti we. Pas balik ka imah teh diteliti anu diomongkeunana teh. Nah itu naon itu berarti? Burhani. Paham ya? Jadi burhani mah leuwih edan deui, leuwih hebat deui. Pengetahuannya bakal lebih dalam deui. Paham ya? Dah. Wahia burhaniyah wa kana syar'u jeung buktos ari syara maksuduhul awal eta maksudna awal. I'anatu bil aksari nolong kalolobaan min ghairi igfali tanbihil khawas barina henteu melalaikan peringatan ka khawas. Kanat bukto syara aksarut turuq loba jalan al musyrih anu bener bihaku eta turuq bisyariati dina syara hiya turuqul mustarakatu jalan anu bertingkat di aksari lil aksari pikeun kalolobaan fi wuqu'it tasyawuri wa tasdiq dina terjadina tasawur jeung tasdiq. Nah, ini ngaranna syara mah i'anatu mana tadi tuh bahasana tuh. Syara itu maksudul awal i'anatu bil aksar, nulung kalolobaan. Jadi syara itu kudu nulungan loba jelema. Matak syara lamun posisina jelema kudu diberi penjelasan dohir ya geus dohir we. Khitabi we gitu. Lamun ente mere burhani ka jelema anu mampu na khitabi kafir ente. Memberikan sesuatu anu henteu bener. Paham? Olah ge. Tangka imah bunuh diri. Namanya sesuaikan dengan kemampuanana. Da anu ngaranna sarama i'anatu aksarinas. Nolong sakabeh jelema. Jadi teu adil, salah berpikir begini. Jelema kabeh kudu diajar filsafat. Salah. Cek saya gitu tadi. Lamun ente mikir gitu berarti rek menolak realitas. Kan realitas itu bertingkat.
Karena realitas bertingkat, maka penyampaian pun harus bertingkat. Ilmu kabeh dipukul rata. Kayak kemarin ini rame-rame viral. Saya tuh suka sebetulnya dengerin apa Raji Hashim itu. Keren, saya suka gitu. Nganalisis dengerin kayak Gus Baha gitulah. Tapi aya nu rada kurang srek gitu. Dia nyampein ilmu-ilmu tasawuf di hadapan orang-orang awam, apalagi di media. Itu kan konsumsinya konsumsi samangen gitu. Ketika disampaikan ke banyak orang, aduh, iya bahaya ya. Pemikiran Abdul Qadir Jailani dibikin Kason Jaya itu bahaya. Kan encan masakna burhani di sana gitu maksudnya. Paham ya? Bahaya gitu. Tungtuna kan lahir oge fitnah ke beliau ya. Saya ngerti kok maksud beliau. Ya saya ngerti gitu. Tapi kan soalnya can pugu ngerti gitu. Ya, mantap kudu tepat gitu. Kudu tepat kudu tepat. Posisinya. Nah, sedang simpulkan lah. Jadi kebanyakan manusia itu harus dibawa apa tuh? Khitabi. Sedikit dari manusia bisa dibawa jadali, lebih sedikit lagi bisa dibawa burhani. Ngan ente ulah bunga, wah bangga aing mah ku hitobi, manya ku hitobi bangga dulu. Nah iya, Anda jangan suka mengkambing hitamkan keawaman, jangan. Secara pribadi kita harus naik dari awam menuju khusus. Secara sosial kita harus berjuang memperjuangkan orang awam ke awam seumur-umur. Itunya, ya mah awamnya jadikan kambing hitam aja. Lalu ada cuk Ibnu Rus kan cenah hitobi, jadali, burhani, aing mah hitobi, bunga aing mah hitobi. Nyatenan awan gitu. Itu sah, sekali lagi sah. Khitobi, jadali, burhani itu sah. Cuman Anda bangga dengan khitobi ya monggo gitu. Tapi manya bangga dina satu titik anu pangrendahna. Kan kudu berjuang minimal jadi jadal, berjuang minimal jadi burhan. Ya. Terus orang lain kan karena aya metode khitobi terus we urang mah khitobi ka batur. Salah juga. Karena orang lain itu awam itu harus berjuang dan harus diperjuangkan untuk tidak selamanya awam. Paham ya? Gitu logika nu bener nah ya. Ada ayat khitobi jadali aing mah geus tah kudu mikir jero-jero dae. Erek mawa bagian khitobi we unggul kan gitu. Salah ente mikir gitu. Nah, sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad.